Huriani Tuhata, tapukama paramigota di bagasan sadarion, taparadema rohado pikiranta, martangiang nahohom mahita di bagas rohatabe. Marinde mahita siang buku ende nomor 10 ayat sada sahatu 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olopolo mahamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamumai rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jacob, marulopolop tu di batama ho, ale sandok tanoon. Endihon hamuma hamuliaon di guarna, marmulia mabahen hamu puji-pujianna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Holan alani asin irham sambingdo umbahen natarbahen hami marpungu di jolom. Marsadani roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu. Lehonom mudo na pengidona sida. Ale Tuhan, pasaut ma bagabagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasyangan non parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saleleng leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde mahita.
patik ni debata di minggu ta sadarion, ima sian Matius 24 ayat 20. Alai martangiang mahamu, asa unang pola maporus hamu di partaonan ngali, manang jupa hari sabat. Songoni masahat na, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marinde mahita. Tatopo timado sat tanagudangi tuado panidebata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua ginjang pergugu nasuhatu dosan pardingkan bahasa doho jala rodi saling leleng na do asi ni roham. Saya marpamuati maroham di hajatan nami jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ai jok do hami mardosa mardopoko jala jok do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asi ni roham, say rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, paluah hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Satokin doho hutadikon, alai papungokku maho muse marhite-hite aka asi roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin marpoko. Alai marhite-hite dengan bahasa, saling-liling na asiko kuho, ninna Jehovah si paluaho, hasangapo ma di debata na diginjang. Amin. Marinde mahita.
Turpuk epistel de mingguta sadarion, nanienet sian Jeremia 33 ayat sada sahatu sia, tajahama margati soring. Dungi Roma hatani Jahoba tus Jeremia padu halihon, dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninnado. Songonon dohatani Jahoba nakasit tokon baga-baganai. Jahoba nama jadi hotsa lau pasun hon. Jahoba no guarna. Jou-jou ma tuahu asahu alusiho, asa hufabotohon tuho hata akka bolon dohot nasokal, akka naso binotomi. Songonon dohatani Jahoba debata ni Israel. Taringot tu aka bagas ni huta dohot haringot tu haka bagas ni aka raja sian Juda akan laung ni lohaon bahen partano batoan dopak aka salosap dohot dopak aka podam. Adong pe jolma masuk tu bagasan lahom marmusu dopak halak kasdim, asa gohanna akai dohot bakke ni jolma, aka naung hubunu di bagasan muruku dohot di bagasan rimasu, ala naung hupadao bohiku sian hutaon, binahen ni salhut hajahaton nasida. Idama au sardiri paheheon tunasida ahisaron dohot hamalumon jala pamalumon nuku sasida jalau papatarohon tunasida hadameon dohot habonaron mardapot dapot. Jala ahu manogihon mulak akan terbuangi sian Juda dohot akan terbuangi sian Israel. Jala ahu pabotohon nasida suang songon di mulana. Jalau mangurasi nasida sian saluhut hajahaton nasidai namardosai nasida dopak au jalamar pamuati doaku di saluhut hajahaton nasidai namardosai nasida dopak au jalana niose nasidai au. Jala ikon gabe barita silas irohaku hutai, bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaon maradopon saluhut bangso parbegu di tanoon, akana umbege saluhutna dengan na hubayeni tunasida, jadi tersongkot jala kahitir nasida mida saluhutna dengan dohot mida saluhut hutaon hubaheni tunasida, ima sahatna mertua do akana tumangihon hatani dibata jala nopiopsa amen. Tapi gema kor ina hari Kamis.
Rende Mahita. Tindakon maha porosiatai, songon na hinatindakon didongata saha porosiaon, disandok portibion, rak mahita mandok. Ahu porsea didibata Jahoba, ido ama pergugo naso hatu dosan, na tumo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni didibata Jahoba nasasadai, ima na timuhon ni si Maria, na gabe-gabean santondi parbadia andorang suahobuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanotoru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamu ni dibata Jahoba amanai, pargogo na suatu dosani, disima ibana paymalok sokot tu tanoon, mau mihalat na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditondi parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hato panhala Kristen akan na badia, dohot dihasasaani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging dihalat naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabi kay matiting dihuriata di bagasan sa mingguon. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, 01 Sidi khusus. Di hari Minggu Sadarion, tanggal 22 Mei 2022, patupado di Huriaton, maka tedokan haparseon, tu sada halak di permingguan Botari, pukul 10 WIB. 02 Pesta Gotilon. A. Pesta Gotilon naing dipatupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. B. Dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia Pesta Gotilon. C. Rapot panitia Pesta Gotilon naing dipatupa di hari Minggu Sadarion tanggal 22 Mei 2022. Dung sidung permingguan searion pinangido kehadiran sude panitia titingomma nagabe undangan. D. Bazar makanan. Bazar makanan naing dipatupa panitia Pesta Gotilon di Jolon pitu ni gereja dung sidung permingguan manogot pukul pitu dohot permingguan arian
pukul 10. Pinangido partisipasi sude ruas. 03 pertangyangan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 27 Mei 2022 ima wilayah 10 tolu. Asaretama rotu gereja. Jala pinangido ma asa sude hita ruas menghitung pertanyaan di bagasata secara live streaming. B. Jadwal pertanyaan wilayah boy mata jaha di titing na adong di hita. 4. Jadwal perningotan ari hanane nituhatta Yesus dohot pesta perningotan ari hasasaron niton di porbadia boy mata bereng di warta. Pinangido tu sude ruas asaro di pesta perningotani. 05 Dewan-dewan. 05.sada Dewan Koinonia. 05.sada seksi perempuan. Sermon inahanna naing dipatupa di hari Selasa tanggal 24 Mei 2022 pukul 10 WIB. Maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido kehadiran sude inahanna di sermoni. Titingon ma nagabe undangan. 02.sada.2 Pasca remaja dohot nasposo bulung. Pasca remaja dohot nasposo bulung HKBP Pasar Minggu naing dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 22 Mei 2022 di Permingguan Botari pukul 10 walu WIB. Rangkaian kegiatan ima ibadah diisi persembahan pujian naposo virtual coy, persembahan pujian, pembagian snack, dan menerima tamu di ibadah pagi, siang, dan sore. 05.2 Dewan Marturia. 05.2.sada seksi jending. Perayaan Pascaraya seksi jending dohot seksi musik, dohot pekerja terminal, pedagang, drive taksi dan ojol se Pasar Minggu naing dipatupa di hari Sabtu tanggal 28 Mei 2022 pukul 10.06 WIB. Tema dohot subtema ima. Tema tak terpisahkan dari kasih Allah. Subtema melalui perayaan Paskah Marturia ini gereja kita akan semakin terpanggil mewartakan keselamatan kasih Allah melalui pemberitaan Injil kepada setiap orang agar semakin kuat dan percaya akan kuasa Tuhan Yesus dalam kehidupan setiap orang. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian seksi jending. 05.3 Dewan Diakonia. 05.3.sada seksi pendidikan. Di hari Rabu tanggal 10 sada Mei 2022, seksi pendidikan presentasi di Tiki Sermon para Halado. Jala ditolopi membentuk PAUD. Dohot harapan sahat tu terbentuk yayasan HKBP Pasar Minggu. Lau patuluson sakapon di pasahat mengulahon tu seksi pendidikan. Tatangnya koma asaboi lam tu hebang ma pakubasyon ni huriata. 06 Namar Bagas. 06.sada titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu par bagasomma Marganda H. Hutagalung SH MSc anak ni amata situa Dr. Dolok Hutagalung MSI. Tubuh ni inata Mardiana Kartini Boru Sibarani MSI. Alamat Jalan Setiabudi Barat nomor 22 Setiabudi Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Menteng Resort Menteng. Dohot Orwana. Dr. Masria Elizabeth Catherine Boru Sianipar. Boru Niamata Situa Kiraman Ronald Sianipar SH MM. Tubuh ni inata Arta Evelina Boru Napitupulu SE MM. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Alamat
Jalan Muara Depan, nomor 17 RT 08 RW 03 Wilayah 2. Pamasumasuon patupaon di hari Sabtu tanggal 20/8/2022 pukul sia WIB di HKBP Menteng Resort Menteng. 07 Ruas Napida di hari Minggu Sadarion tanggal 22 Mei 2022 Nunga Pidda Ima keluarga Daniel Haratio Rupert Marpaung do Nelly Ferayanti Borus Huta Barat do Sada Danak alamat Jalan Kebagusan Opat nomor 72 RT 11 RW 04 Kelurahan Kebagusan Kecamatan Pasar Minggu Jakarta Selatan wilayah Sapulsada Pidda Tu HKBP Sekadau Resort Sangau Kalimantan Barat. 08 Ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan Sude para haladoni huriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan di hamu sude ruas ni huriata goar-goar ni ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggion Boima di Bereng di Warta Hatani debatani nama ulang tahun Ima takut akan Tuhan memperpanjang umur tetapi tahun-tahun orang fasik diperpendek Amsal 10 ayat 27 titing naso jinahaun dohot parhepengon ni huriata Boima tajaha di titing nang di parade huriata songonima titing di hita di Bagasan Saminggion. Dipangido sosialisasi sian pesta gotilon dohot Laposo Bulung Moleate. Naupir sangapon amang pendeta resort amang pendeta Sobok Simbanjutak STH MM naupir sangapon aka amang inang parhalado narodson dot namambereng sian live streaming dot aka amang inang naro dison dot na membereng sian live streaming dot aka anak-anak yang kami kasihi remaja dan Laposo Bulung HKBP yang ada di sini maupun yang sedang menonton di live streaming. Jadi kami sebagai perwakilan di son Pacul Patandon ma Guarhu Budiman Hutapea jadi neng pasawaton sosialisasi pesta gotilan nang ro nang patupawan nami di hari Minggu tanggal 26 Juni tahun 2022 tempat di ruang serbaguna di toru ruangan non jadi dungar minggu kita siani anon Roma ita rap undur tu ruang serbagunai jadi ngido sude asa adong partisipasi na hita sude asa dengan perdalanan pesta gotilani ima pangido adong silua sian hita jadi nga di patupaon kami do ahama nang si patupaon nami ima songon silua ni
lapatanna jadi ira persembahan kasih ma tutuhani. Jadi salelengon setahunon nggak dapat hita. Jadi mulu sian di bona pasogit di huta dah adong hauma hita adong tombak tah. Jadi adong do pendapat tanta siani. Jadi mulu hita di kota besaron dang adong be songni alai sian pencarian tetado sian gajina to hita si pangelulata boy deba hita membain memulatan hita tu tuata di bata boleh boy maleon haha na boy di hita ima siluata. Jadi adong dison siluata na di padupa panitia songon lelang buah makanan dan minuman, buah ima, buah apel, pisang sanret, anggur. Jadi irana parcel doi. Jadi adong di jolo makanan saksang panggang ikan mas arsing ayam gota ayam padar ikan mas tombur ketupat lapet ketan minuman ringan kaleng. Jadi adong madisi. Jadi di bugasan etalasei adong do disi di gadis lelang barang songon tas kerja wanita songket bahan motif ulos batak sarimbit batik batak dompet hande-hande ulos batak maket gereja KBP pasar minggu kupon berhadiah pin mas. Jadi tong do adong disi kupon. Jadi polan 25.000 do selembar. Jadi sadia maya teh. Jadi molo itu ramuna anon molo gok di tuarmu kesempatan besar boy do dia dapoton hamuna. Jadi molo satu pe untuk di tuarmuna alai molo dibatai maleoni hadiana boy dan jadi pertimbangan sadia godang do di leona teh ma boy mai. Jadi tuorma jadi molo pebo dang dapat tu ngamu do ya siana nasing mak inganan nasing do dapoton. Jadi aduan tiki ulon di hari-hari di undion mai kuponi. Jadi tur dapat mah molo ahan yang dapat muna teh. Jadi tersenguni mah jolo kata sosialisasi sianami. Jadi nanaing pasaton nami mah ama nadengan ima. Jadi dibain mah gogo dot habujon muna ditangian muna asa mardalan dinggan dohot lancar di hari-hari. Jadi songoni mah hata sosialisasi nah boy di pasaton nami sian perwakilan pesta gotilon panitia gotilon. Jadi songoni mah jolo Horas Jalagabi Shalom. Tuhan memberkati. Oras madihita salhutna. Nahu hormati kami amang pendeta Sobok Simanjuntak. Nahu hormati kami sude dongan nami perhalado nadong di huriat tahun. Nahu hormati kami damang dainang ruas ni huriata KBP Pasar Minggu. Dohot nahu hawalongi kami
anak konami na posobulung dohot remaja na adong di Huriata Pasar Mingguon. Parjolo pasahatotta hamuleton ni rohatta tu di bata ala dilehot dihita hai pasun woi hita marpungu di bagas coron itu hatta di bagasan lasni roha nasihat tu hatai. Di son au jongjong mewakili panitia pascaraya seksi sending, seksi musik nadong di Huriata, pasahaton dohot mangudang dihita sude parhaladoni Huriata na adong di Pasar Mingguon dohot seksi sending, parkor sending, parkarejo supir-supir, driver, dohot ojek online, dohot par 33 na adong di sekitar Pasar Mingguon. Mangudak kita asarap rohita madohoti pascaraya na binuaton ni seksi sending dohot seksi musik ima na pinatupa di tanggal 20 Mei di hari Sabtu jam 10 WIB manang pukul 4 botari. Harap situturo hanami dihamu sude parhaladoni Huriata suang-songoni aka par 33 na aka project online supir-supir na adong di Huriat tahun dohot di luar ni Huriat tahun asara pria mahita madohoti pasca perayaani jala adong pe acara nang sifat wana di paskai na parjolo acara ibadah di patupa mai di bagas jorot tahun na paduahon selesai ibadah di terus somamuse pencarian telur sutu sude naro madohoti paskai jala disi ditotuhon opat hadiana jala disi di baido tolu tolor 3 telur warna gold perak dohot perunggu oman no juara sada 2 tolu na juara opakna ise manon keluarga nagumudang papunguhon telur paskai ima nagabe juara opat na patuluhon tauduti mamuse acara ramah tama di ruang serbaguna dohot aka games secara tua kayana kota dohot aka hiburan na asing alani marlasni roha mahita rap rohita mengadopi acarai dohot tinggan mau lihat tema horas. Marende mahita huhut papungu pelian kantok parjolo dohut paduahon. Si mata
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi ibagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhuna. Amanginang andorang sopina tolhas barita nauli di parsaulata di mingguta sadarion adong dua hal nekon pada sipon nami di tonga-tongat tak na parzulu songot tikting nong tabigi sadarion nunga di zalo huriata marhita rapak manang sermon ni huriata ima beberapa program-program tertunda yang program jangka panjang jala hulak kodoi baru roham itu son ima tentang pengembangan pertumbuhan pelayanan kita khususnya di bidang diakoni ima bunga tazalobe sabui digagasi mungkin tahun ini bisa jalan atau tahun depan tapi sudah resmi kita terima pengadaan pemberdirian PAUD. Dulu PAUD itu berbeda dengan TK, tapi sekarang PAUD itu menaungi bisa TK, bisa playgroup dan lain-lain sebagainya. Kalau Bartusi kita harapkan juga sampai berdirinya yayasan gereja kita HKBP Pasar Minggu yang saya anggap karena saya sudah mengalami pekerjaan itu sampai bisa berdiri entah itu beberapa tahun kemudian tapi kita harapkan yayasan itu bisa berdiri sehingga bisa menaungi beberapa pelayanan sosial dan lain sebagainya termasuk pemberdayaan ekonomi mungkin di kemudian hari. Jadi melihat dodo honota tu seksi pendidikan melakukan studi banding tanpa diperintah dan tanpa diberi biaya oleh gereja dan mereka telah mempresentasikan secara luar biasa dalam rapat kami salah satu studi banding ke HBB Jati Asih yang telah memiliki yayasan. Mudah-mudahan di DKI kita juga menjadi pioner akan hal itu. Nak pehuboto do borak do ulau nih duk tapi selama pandemik ini ala di tengah-tengah di pandemik 200 son nak pegudang persoalan-persoalan kecil dan besar saya coba tegar tetap bagaimana gereja kita eksis melayani dan bertumbuh dan berkembang. Napa duahon masuk mahita tu era dari era pandemi ke masa endemi. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan pandemi berubah menjadi endemi, artinya endemi itu penyakit yang biasa-biasa saja. Jala mulai mah kita beradaptasi. Jadi nama saya beradaptasi kita tuh masa Covid, sekarang gabe sungun galau kita mesti dong adaptasi baru. Kan jadi pembelajaran sekolah minggu sudah harus masuk seperti biasa. Ibadah remaja sudah mulai disetting pendamping remaja bagaimana tatap muka dan pengajaran dan sebagainya. Lani lasmatong rohata sudiak kamanginang sabui rapita mangaleon rohanak pikiran sian toddina yas asalam hebang pelayanan ni huriata tujulo horas marihita barita nauli di minggu rogate sadarion di enesan surat ni apostol Jakobus bidu 5 ayat 10 tulu sa'rodi ayat 10 alu huzahama tapayutihu ma di bibil tabi mula dong di tonga-tongamunan atau mau naporsuk martangi yang maibana mula dong namarlas ni roha mareddema ibana mula dong namarsai dihamu dijuma kasih tua ni huriai asa ditangyakko ni bana di dapol maibana doh miyak merhiti-hiti goar ni Tuhani dungi pangulun ni tangi yang hapor siaunima namar sahiti
jala paheheon ni Tuhanima ibana sesama nang dosana molo tung adong diulahon atong masih topo tandu sama hamu doh masih tangyangan asa malum hamu namar gogos itu turu tangiang di partigor molo di haburzuhon jol madosilia sabak kodohot kita gugudu ibana martangiang unang joloro udan jala unang jaladang ro udan ditanui tulu tahun ono bulan lilingna dungi diulahi ma martangiang jala dilehon langitima udan dungi di patubuhon tanoima parbuina ima sahana urian itu hatta hama kadongan saha porsyaun di wakasan gor itu hatta Yesus Kristus tu hattai huida sudehi tanai sonon buhi si partangiang gohita labok-labok go buhimu buhi paredde dohamu buhi partangiang gohamu itu tahe baunang cemberuta motong ay mulu buhi si partangiang baru ang ngalu jauh mulai nasuku ngamerzamita pagi au hamodo pi hamu merminggu kan mulu buhi si partangiang buhi na pengahira tangiang artinya auranya juga sudah memancarkan kebaikan, kasih, kelembutan. Dari datang. Ada dua hal yang tidak bisa terpisahkan kalau kita menyebut diri sebagai orang percaya kepada Tuhan Yesus, yang tidak bisa terlepas dari kehidupan kita. Pertama, berdoa. Baduahon maredde. Dari minggu ikan minggu kantate dohita. Edeho maedde ne baru di Jahuba. Sederion minggu rogate madok martangiang nadiene sa Jeremia 20:12. Dua hal nasuboy dang terida jaladang boy dang dihangulu homolo didok ibana halak na porsea di Tuhani. Bernyanyi dan berdoa. Allah nyanyian itu kita pahami adalah doa bagi kita. Ungkapan kesaksian rohaniah panidangion haporseon di Tuhani. Tidak beda mang kualitas nyanyian dengan kualitas doa. Semua adalah menunjukkan bahwa kita itu betul-betul meyakini dan bahwa kita betul-betul tergantung kepada apa yang kita percayai. Itu bekurok naking sudido hita isokui da buhi si partangiang kok. Buhi paredde do. Ido bayang ko si partangiang ko hita ngasiya-siya hita namar minggon. Namar huwa hita tu so. Kan itu tentu karena kita adalah manusia-manusia yang hidup selalu di dalam doa. Minggu rogatiak kamanginang mamuka tahun 407 may masa di Huria Lutheran. Mamuka tahun 407 may diulahon Huria. Semasa ni Bishop Mamertus Tiki Bishop gereja di Vienna. Rogate namar haroroan sian hata rogare. Namar lapatan mengido meminta kepada Tuhan. Pola do sian arisinen Selasa Rabu ming rogare ini direakan terus di gereja pada awalnya, khususnya di Lutheran di mulai. Dia mahoroa ubahen songoni argani molo didok tangiang dingolo di halak na porsea. Na barzolo kamanginang dipatuduho do molo martangiak kita berarti takui do takas hidup kita ini tidak berdaya
dan tidak mampu tanpa sang pemilik kita. Itu teh. Molo martangia kita tu Tuhani nataha porsiaido Tuhanido manot Tuhanido mangatur, Tuhanido nabui mangalusi nasa namasa di pardalanan ning ulun dang buhi hita mangatur manginang dang buhi hita manot Tuhon kita. Hidup main setiap orang-orang si pendoa itu berbeda dengan orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan Yesus. Kayak hidup orang si pendoa sangat berbeda dengan orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Alabwa molong ay dok porsea tu Tuhan beriman kepada Tuhan dak kola porsea sa bingi ay dong ko holan na porsea sa bing jahamu jak kaus dua sa plusia si bolis pe porsero di Tuhan jelek kahitir doi bana sekarang baca iblis juga percaya Tuhan toh bahkan dia gemetar. Jadi mulai dokon halak na porsea dituhani dakolan porsea. Tapi betul-betul menyerahkan dan mau dituntun dan selalu terikat dengan apa yang dia percaya. Itulah doa. Jadi sekedar porsea. Dia itu pe porsea orang Tuhani. Porsea, suku kamu paranormali porsea orang Tuhan. Pasti mereka percaya. Pasti mereka percaya. Tapi apakah mereka sebagai orang percaya ada Tuhan, mereka menggantungkan hidupnya kepada Tuhan? Di situ persoalannya. Apakah mereka mau diatur oleh Tuhan? Jadi orang-orang si pendoa itu karena dia terikat dengan Tuhan, betul-betul makanya hidup setiap orang si pendoa dan yang bernyanyi itu berbeda dengan orang-orang yang lain. Menyikapi masalah juga orang-orang si pendoa itu berbeda dengan yang lain. Saya katakan dalam khotbah saya tadi pagi termasuk dalam PA Lansia di hari Rabu yang lalu. Saya stambuk 90-an menjadi mahasiswa. Kalau tidak gara-gara rekonsiliasi HKBP tahun 98, saya sudah punya masa kerja sampai sekarang mendekati 23 tahun. Yau pengasih ora wakamang. Layala terlambat atau sebelalu kan rekonsiliasi kita. Dan tahun depan sudah jubileum 25 tahun rekonsiliasi KBP. Iya. 25 tahun mahita tahun naro rekonsiliasi. Di tahun 90-an dan biar dope bagaimana sebenarnya setiap orang menyikapi masalah dan persoalan. Tapi dong di tahun 2000-an muncul magudang pembahasan-pembahasan bagaimana kita mengatasi konflik dari sudut perspektif iman Kristiani. Bagaimana kita menjawab persoalan dari sudut iman, dari sudut perspektif Kristiani kita. Gabe godang kepemimpinan bahkan ilmu-ilmu teori resolusi konflik, bagaimana menjawab konflik, ya dan lain-lain sebagainya. Ala memang sian suruh ajaran kekristenan nunggu diajari Tuhan Yesus cita taringot tusi. Kita bayangkan Kristus Yesus bagaimana dia menghadapi konfrontasi yang sangat luar biasa dan sangat menyakitkan bagi dirinya. Bagaimana dia Yesus menghadapi persoalan itu dalam hidupnya. Bagaimana Kristus mengatasi yang sedang terjadi dalam hidupnya. Sampai-sampai Yesus berkata, "Jikalaulah cawan ini bisa berlalu daripadaku. Au boy manian panginumanon salpu sianau. Alai roi bana madok dak sakappo sakak moma nasau."
Itu teori pertama dari Tuhan Yesus Kristus. Menyerahkan perkara dan persoalan itu kepada ayahnya, bapaknya di surga. Makanya Yesus berkata kepada para tentara-tentara Romawi itu, loh bukan saya tidak bisa mendirikan berlaksa-laksa untuk melawan kamu. Dan nasota parpunguau meribu-ribu merlaksa-laksa. Suruh-suruhan manak surdalu lo mangalo hamu. Alai Yesus madok unang masakapmu sakapmu mah nasaot. Menghadapi kehidupan itu juga seperti itu amang inang. Bagaimana kita melihat persoalan hidup ini? Bagaimana kita menghadapi persoalan hidup kita ini? Ketika Yakobus melihat cara-cara dan gaya hidup gereja mula-mula manginang, berbagai macam mereka melihat banyaknya persoalan dan rintangan yang dihadapi oleh gereja mula-mula. Lalu Yakobus berkata, jika ada dari antara kamu yang menderita, hendaklah dia berdoa. Udadok syak kamu namar sitaonon martangi yang maywana. Mulu adok syak kamu namar las niroha. Mareddema ibana. Yakobus mau mengatakan segala perkara dan persoalan itu limpahkan kepada Tuhanmu. Karena apa? Tetap Tuhan yang menimbang perkara setiap orang. Ayang go perkara iportibion buru talu hita. Aleunak salamu sadahatan atadok nak beboy ta ose di portibion di Tuhani dang boy di ose. Kan ido. Di portibion do boy dong idohi dak kau dohin na kan. Anggo di Tuhani direkam do salah saliling ililing na. Ubad didok di sisohan nesi dung mati solmai. Mertua mana mati di bagasat Tuhani aina mangiu matu nasida sude na ni ulena dok nairok na. Berarti direkam Tuhan itu bisa diling-liling. Jadi kita sebagai orang-orang Kristen amanginang yang percaya betul-betul kepada Tuhan itu, tentu bagaimana kita mengasasi persoalan hidup ini. Jika kita katakan holat Tuhan itu nabuy mengelusi kita di jauh minggu rogati om martangiang ma. Gogo ma martangiang. Gabi maho gabi ngulu si partangiang. Gabi masiulahon tangiang. Kunulahon todo tangiang. Hidob didok orai labora et orare dang buit to kolam martangiang kunulahon do tangiang. Saruba de gam lo martangiang kita kamang ya setabay matuhan dihami tabanya kapatsarian. Tabanya kapangomoan inna lehulan namuru bibana sediro. Deng mukir roy kan? Ya, mana ngaka pelajar mahasiswa begitu ramai saya lihat di atas. Berikanlah aku Tuhan menjadi anak ang pintarinna. Tapi soya ibana marsiajar, soya mat jaha. Bersama doang toh dua bohong itu kan itu. Iya, jadi doa itu harus dikerjakan. Tangyangi konulahonon. Jedang bui. Olat tenang yakot songoni, tapi dua itu juga kita kerjakan. Tapi perlu ada yang mau kita lihat di sini amanginang. Dikatakan didoknak kaning, bahkan sampai dibuat satu contoh perbandingan. Si Elia, masa si Elia martangi yang ditangihot Tuhani. Unang zohoro udah nalay nga takkakiat do bangso Tuhan picang mazo unang bayan udah ni asamu ba so pangalahon yon ninna di martangiang si Elia ali Tuhan sa dililing naking nang ruda ni 3 tahun ono bulan
babaya ko kamu orang marsik korzol mamulu tolong budan dang rodan melopetani atong hangus sudi. Alay martangi yang musaibana, alay Tuhan leom maudani, ngamu babe rohani ahlakon, ngabertu ngaburzu benna. Roh maudani dungi didok naking martubuam ma, kasuasuana ni. Contoh doi, puasa tangihang ni si diai di tangihon. Amanginang didok dia saplonom diturpukon. Na mergogo situ tudo tangi yang niak kapartigor molo dihaburzuhon. Molo di hata Indonesia doa orang benar. Sukut-sukuku, adakah kita orang benar di sini? Siapa yang merasa orang benar? Adakah kita orang benar di sini? Adong halak partigor kita? Harus diri padita dak sanggup pawan dok saya orang benar. Tahu? Ai padita zol marokan. Itu dah datung gabi begu padita. Idah doa lang kan, idahnya lah kamu. Si Elia penaking jol madu itu kan didok, jol madu songok kita si Elia. Tahu ngatong, beda tuh nggak bibigu mulu naposon itu aneh. Tonggu idah dia lak si Elia itu neng do, jol madu si Elia. Adong gohita halak natigor, asam ulu didok jejak kobus doa orang benar. Padahal kita tidak ada orang-orang yang benar, Manginang. So, kita nasi tung. Taruh kita nasi tong dituhani. Hamu, au. Semua kita. Tak ada yang benar. Sok-sok benar ada. Kan itu. Bisa saja ada. Ya kan? Ya kan ada yang sok-sok benar seperti dia yang paling baik, seperti dia yang paling proaktif dalam pelayanan Tuhan, seperti dia yang paling ini itu, banyak itu. Sok benar. Alay sok gue. Neneng donon nak dah ngadok kita nasi tong itu. Tidak ada kita yang benar di hadapan Tuhan. Lalu apa arti perkataan ini? Karena itu menjadi prasyarat doa orang benar. Kenapa doa Elia itu didengar? Berarti dia adalah orang yang benar. Benar bagaimana? Barzulu naneng donon na disi. Dangadok kita nasi tong di Tuhani. Tuk suarong nang gusede kita. Nah layak di Tuhan. Alai ketika kita berdoa menyatakan saya adalah orang berdosa Tuhan, saya adalah orang yang tidak pantas. Parela doa parhosong doa Tuhan, tuk songonod dongoluku, songong gabolisop naso merguna doa Tuhan, alai roa no yang tuadupanmu. Ketika kita berbicara seperti itu, amang puang dibotohoro HP magom, dibotohoro HP magomi, karena perkataanmu, karena engkau seperti itu, sehingga engkau benar di hadapan saya. Boleh dipahami amang sampai di situ? Bu Ido? Kita berdoa kepada Tuhan, kita mengaku kepada Tuhan, saya tidak layak meminta padamu Tuhan. Berdoa doa, udah kalah nasi tongau. Tapi saya memohon kepadamu. Lalu Tuhan melihat, amang, ngapalah dari lui bana buang, seder lui bana, panakku lui bana, parhosom do, parela do, natakangan, toima, sehingga engkau benar di hadapan saya. Makanya Kristus datang membenarkan kita. Alanido didok dia saplonomi, kujumulu do pangidon, hasesan nidusa. Doho masih sesa dosa.
Kujumulo do Panginoon hasesan ni dosa. Dohok masih sesat dosa. Borata teh. Berarti mulodang buy songoni ragu daw tangyak tao. Tangi jalo kan itu. Alaima. Karena Yesus juga mengajarkan seperti itu, dan itulah doa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus kepada kita. Sesama dosa nami songon. Borat tiap bah, dak boto. Sonda duk go hilala. Dak boto, duk go hilala mo inang. Duk kate. Ana ima, dang buy, memang itu. Dan itu harus kita bergumulkan. Karena itu sudah hukum mati yang harus kita hidupi dari Tuhan. Hidup bakurok nakaning. Ketika kita menjalani proses-proses kehidupan ini, kita berbeda dengan yang lain. Walau berat. Kadang berat naga Kristenon. Berat do kan, alai di sido tabuna. Dalam beratnya itulah, disitulah enaknya, dan disitulah terjadi kedamaian. Tapi kamu mah, mulai dok Yesus rupanya kan, mulai pas tapur misiamun leon, mulai danggur hodok batu, borat tiana teh, tapi yang dak songoni, nasubuh doh hola dihat citizol meiba, adong pestol ni be tor Qatar. Tapi dang boy songoni ima borak, nasudi maju kita mempergumulkan, alano soal tangiang. Iya, alana na jutak kamu huida martangnya ku bigi saya madosa namu nang gabi pangabba innahamu do kan. Saya utul dak pola ima ngabeti lomon rohani Tuhan itu. Itangihon menang itangihon itu hak prerogatif Tuhan itu. Iya. Ai nakso tadok itang nyakta saya madosa nami Tuhan unak pangabbat ninna dak polai moloi dok Tuhani jadi do. Nah itu, bagaimana kita dalam kehidupan ini agar dua-dua kita itu betul-betul tulus kepada Tuhan, karena kita meyakini hidup kita itu betul-betul diatur dan ditentukan oleh Tuhan itu. Tidak pernah orang bisa keluar dari berbagai persoalan hidup tanpa Tuhan ada dan berada bersama kita. Dang bui roh kecanggihan zaman mabaik kita malua sam persoalan ningoluta daong. Bui roh hepengta ala ni godang hepengta gabi bui pelua hok kita sama masalah. Daong. Tak bisa. Bui roh ala godang hepengiba gabi song masalah. Manang gabi tabba masalah. Baburu gue belum gudak pepeng, baburu lem gudang masalah, kan itu, manuhor pe lomo, sudian langon, sudi dalanan nadingkat, dalanan naroa, alarong bui benon, sudi sial lango bui do. Makanya kita harus pintar memanage kehidupan ini. Kita yang mengatur semuanya, tapi itu tidak bisa menjawab persoalan kita. Jawaban hanya berada di dalam Tuhan, maka berdoalah. Menjadi hidup-hidup yang selalu terikat dengan Tuhanlah dengan doa-doamu. Selalulah bersama Tuhan, sikapi kehidupan ini di dalam doa yang benar kepada Tuhan. Berdoalah dengan benar. Itu makanya diawali ayat 13. Jika ada dari antara kamu yang menderita, hendaklah ia berdoa. Mono adong di tonga-tonga muna naporsu. Berdoalah. Kupikir anggo martangi yang dak pula siajar behita teh. Ya, ngasai be hola di sekolah minggu diajari bagaimana berdoa, apa arti doa di perguru melua me ate di sido diajarkon. Dak pula tu si behita wano martangiang. Nak pesahat tunuaing gudanggo nang na tua-tua bakol suruh martangiang. Toroi. Ido. Gudang doda. Saya unang bet tongarong na bakol martangiang. Udah na sugut. Saya yakin ini
pengalaman-pengalaman nyata dari praktek-praktek pertanian kita. Mudah-mudahan kita nanti setelah era pandemi, pertanian ini sobe kita tu jabu-jabu nama. Mudah-mudahan lah akan segera kita evaluasi. Dan sobe kita be, kembalilah ke rumah-rumah. Ay masa rosungonon, kalau nonang gue kota dang masa be maul martanian ate. Ido luar biasa hamu. Iya. Jadi mulu pertanyaan atong dihamian, iya kan? Eka jebu papat do. Alai papat peda sotong liaro hamu ade. Ido. Besunggut diterutung be rata-rata papat do si jebu. Sotong pikir hamu ne sugudang uangnya laki. Kudang gue pengalan ya bedak betot jebuna. Bener bir akan rawan gempa doi. Ya udah tong besi udah pikir hamu tong sotong lawa mono tu si. Ya kayu semua ya ina. Habis ibu to umar garu naik kayu sian. Bah bangkon naik umar garu seding dingot sudah. Yuna ngatong. Jadi tiki pertanyaan kan kamar ding papat do jebu. Roma matai surat ibanaya matok tangyang salebar. Pejebui solot to ibana ma ihalangulu ibu to hamuru ihalangulu tahe. Manangah hame hamu manum mersatusan halangulu ma. Ya yang biasa duduk dia di dia mbak perjebu bona antar songoni kan solot tu ibana mesi sambuk ma ganuk naro tu jebu pertangyangan masuk mamu inang ujungnya lam rocol maun lam so dak saya dari bana nang ningok tangyang nih margeser masuk mamang masukin kan martiker dotong iya kan. Memang utabur sifatan tikar ya lain wae ngalani akasamuraton dak tahap kan gabe berkursi. Ini dotong. Margeser mah. Sampai 3 meter dak sadar ibana. Dak sadar naung tangyang naon disolotot di dingdingon. Sahak mah tu tangyang perjebu ai kan molo pertanyaan di jebu kan batangyang go perjebu. Sahak mah ay tor bayak ko kamu mah buame bana tu inatai saping ngai. Sungguh dia mah matai. Ngamang gula be marbirong. Sen nei bana mah tu inatai. Paima bereru hatsi itu luhi terus goteng inatai. Paima. Saya yakin itu bukan aja cerita bohongan. Karena memang masih banyak saya lihat mau mencatat menulis duanya. Alay do nakenge ko martangyak sa roha do martangyak sa kapor siyaw do martangyak sa tod di do alani do dang soal uli ni padohad di tangiang dang iko naturon natok pamangam madok ya Tuhan berikanlah kami yang begini dak boleh ko coni dak boleh ko naturon kata-kataon sistematika daun dangi tangiang ala di dong martangiang masian ha borosiaon sia roha sia todi dokoma hidup bahin boleh dong martangiak sa todi dak saroha-rohana dak sia dirina dak sia nutuh-hutukna alai sian ha porsiaonna Yunak pula nanang donok kunak pula biar kamu amanginang martangiang. Kapan saja disuruh ya doakan saja yang lahir dari imanmu. Apa yang berbicara dalam hatimu. Sampaikan kepada Tuhanmu. Jadi unak pola biar behita martangiang ate. Ya janganlah. Ya apalagi nuai ngomong musim himpunon sampai surat ibadah tong. Dihimpun kan mangabu manurak dihimpun ala dong Word, adong Excel, au PowerPoint kan. Sampai di bani-bani tangyang atau PowerPoint asal murah tong. Bulu PowerPoint kan ditor kacak inna. Saya kira nda burjui bani martangyang buti. Tapi handphone nih sah. Jadi dang martangyak satod di be martangyak sedia do. Martangyak sian handphone. Berdoa harus dari iman. Berdoa harus dari hati yang tulus ikhlas. Kenapa dua-dua ini itu sol madu ibana songok kita. Alai di tangiot Tuhan ido tangyang na.
Na parpudi mamanginang sian turpuk taon. Allah tadok nak kaning jawaban terakhir dalam hidup kita adalah di tangan Tuhan. Maloma kita menyikapi kehidupan tak. Yakin doa udah kolan au menghadapi pergumulan. Hamu peradong ku pergumulanmu. Kolan ora gumudak kasurunganmu sianau. Hasurunganmu sianau kan gumudak kepengmu. Kan umotik kepek kolan imara. Ima surunganmu alay neneng dohonokku. Hita mamaboto hidup tahun. Marilah sadar manginang. Marilah merendah kepada Tuhan. Merendah agar betul-betul kita tulus. Jala unak pola sa itu purtibiokko mengeluelu mulu pojok roham. Now, saya undang dulu amanginang. Coba kita buka dulu nyanyian kita 297. Buku logo 226. Tak pala huingok ede alaya saya ada huingok dope. Luar kepala. Boleh inangiko. Ya, biasanya para organon nomor kulugu di boto, dangi boto nomor kuede 226. Namarsak roham saizu de batam ibana burju magalusi. Bisa? 226. Bah, iko buka kuru kuede ko. 297. Kita coba ya 1 dengan ayat 2. Namarsak roham sayo di batam namor jogogo mangurupi. Ayat 2. Habo peroham di dakolan masalah hidup alai suku-sukuku Tuhamu aru no duk di hilalahamunan waing persoalan ningulumuna ado ay hita kan netor songonod do hita persoalat tanah tanggap agak bulan naro kebutuhan nih keluargaku anak koku nasaun sekian juta ono juta onon sektor terbebak kita kan holan itu saya tangkap persoalan manang mersedik kita turun ngata ya saya sedikit lain gaya hidup saya lebih bagus diam kepada orang lain kalau daripada saya harus menambah beban dan dosa kepada diri saya. Itu magot dua usip. Ya, lebih bagus saya diam daripada saya bisa nanti menambahi beban dan dosa. Mabuban muna dihilal hamu nang gudang. Pelajari hamu jo ayat 2 nede. Au beban hidupku amanginang tak persoalan ekonomi, tak persoalan para luar dohot tamu, tahu, tuk soi mah wanggak bebak hidup puno belga, enggak, loh wong hidup ini kok kalau kita sehat bisa kerja kok mau pemulung mau apa mau ini semua Tuhan kasih kok, hidup ini kan yang penting tidak ada gengsi, ya itu Tuhan apa bisa kerja kita untuk jalan hidup. Mau kondektur mobil kek, mau apa kek, mau driver taksi kek, mau ojek kek, semua ada. Asal jangan gengsi-gengsi kalau perkara hidup. Mabiban hidupmu nomor sede, duduk di hilalah, muludang dapok muon, disodan nomor titik kesedarata. Gua biban hidup pola nido. Saya merasa dau, makilala dau.
Guda kiat dosaku, dan inilah beban bagi hidupku. Itulah beban. Masih banyak pelanggaran-pelanggaran saya yang tidak sesuai dengan keinginan Tuhan. Itulah yang membuat hidupku semakin terbeban, amang. Allah itu ngasih maruham Tuhan saya ningom makan. Bukan hanya perkara hidup yang lain, amang inang. Tapi kita terbeban dalam hidup ini. Mungkin karena perangai-perangai kita, karena dosa kita, itulah yang membuat hidup kita paling banyak mengalami tekanan dan rintangan dalam hidup ini. Karena kita dihantui oleh kesalahan-kesalahan kita sendiri. Alai di minggu rogation diajari kita. Ditangihon Tuhan itu tangyakta molo. Sejumolo ma tauka hahurangata dosata ulu hita masih tangyangan. Tuhan pasti mendengar. Kalau doa Elia didengar sebagai manusia biasa, doa kita juga akan didengarkan oleh Tuhan. Marilah terbuka untuk Tuhan. Terbukalah. Mari memperbaharui hidup. Masih merubah tata cara kehidupan kita. Karena dengan demikian Tuhan melihat kita di dalam kebenarannya itu. Kita tidak orang benar di hadapan Tuhan, tapi ketika kita mengaku kelemahan dan dosa-dosa itu, kita menjadi orang benar dan Tuhan akan mendengarkan doa kita. Gabe si parotang yang mahita saluhuna amin. Inuji biasa matuhang kuarmo ada denggam pasam do asini roham di parnguluan nami. Wilalah hami do denggam pasam asini roham di hami. Dan talupa minian Tuhan di hadapanmu molo alani hazol maun nami alai alana huboto hami mari bagasan hagalion dohot hahurang kami Tuhan di hadapanmu huboto hami hagalion nami alani ima Tuhan sayro hami mangilik-ilik tuho daholam marhiti tangiang go hami bui makkatai doho makuling siad daging naktod dinami tu adopammu. Wapor sei hami doholam marhiti tangiang idu gabi margugo jala jalo ommu jala urupammu hami. Gabi ngulu si partangiang matuhan ngulu nami di pengoto hami Tuhan di minggu rogateon. Ali Tuhan ajari mahami toktong saurdot ngulu nami songon si partangiang asa marhitei Tuhan gabe halak partigor hami di hadapanmu songon nau pinasitong ni Jesus Kristus hanguluan nami alani pakko kopon nai asa unang be saya mangadop dinaromar hanguluan nami nang pangalahon nami di pardalanan ningulu nami on. Tangya ko kami matuhan sudi nang pardalanan ni Uriamon saya dongani parbisuhi pargugui mahami sudi sabuilam mangerbang akka pakko basyon nami di tongan ni Uriamon marhiti gugu nasyakko paso-paso masuk sudi ruas ni Uriam siya name met na magudang sa rodi na matua sanggiat ali Tuhan gabi makorhon las ni roha di parngulun na sudi sian akada dan met sa rodi akka na matua lumubi Tuhan nung alam sumurut pandemik kopiton say salpo may Tuhan sabuy sumuang sudi akka pardalanan ni ngulo nami gabi buy mangulahon-ulahon denggan salhuna di akka parkirizuan na say mamasu-masu maho Tuhan di sadok ruas nuriam marsanga maho ala Kristus Jesus Tuhan nami amin. Mari demahita tapasah mapiliata. Let's
batangnya koma piliata. Adi di bata amanami na di banua gijang horo harorwani saluhus leho leho nadingkan doho nasa ulibasa nama uliutus. Kupasahat hami masian nani lehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo magabi wakna hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parasyak kami pilihanon. Patibulhon harazaum di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Wahai marohan amin marhiti hite tordim masalam hutad dahami gudang ni sileho-leho mitu hami salam gir-gir hami madok mauliante tuho marhiti hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Gijang sai binorbadia maguarmu sai Roma harazaumu sai sauk malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gijang lehom matu hami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami tu gihon tu pangudzunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu satu hata mulak mahamu di bagasan damai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala saya sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim.
pertanyaannya. Bagus lagi.